Ration card kedo atum aphan isi birta keme. Non kevangji Phaikuni achiklo pen ke sang keron pon along dali, sini, ingti ta longponpo pusi Dolamara LAMPS atum pen birta pangdakpon. Number 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara LAMPS mephu Hundor Phangcho lapen kongchunbang Ronjon Teron atum Dolamara arat aphan mate Dolamara LAMPS along ration card kedo atum aphan kenangsot kapachini lapu helo. Phaikuni achiklo pen ke ahavartin alongtin a-LAMPS along ta sang kepipon ahut dali, sini, ingti seta longdunpo. Ration card ipak along dali ilin, sini ilin, ingti ilin longponpo. Dali ilin along 59, sini 38, ingti 90 anam pen longponpo. Lapen kepiponji lake Phaikuni 1 pen 10 adaksi piponji lapen apor ateng nang-endun nangji pusi choningripo. Tangte Dolamara LAMPS atum pen kaningjepon alamthe. Alamthe abangke ahoklo je peneng pu kalilo, non adihu pen abangke only sang det kalilo, alogot pen, alogot ke dali longpo, sini longpo, lapen ingti longji. Dali anam abangke 69 rupees, lapen sini anam abangke 38 rupees, lapen ingti abangke 10 rupees. Lasi rat atum kachevan nangji abangke 117 rupees kadokave ke. Lasi kadokave aphan ta isi kachiningri kangtung abangke apor ateng pen vang-etsi kemeji, athe inut si batai phli ber nangji. Sang along itip, dali along itip, sini along itip, lapen ingti along itip. Aber batai phli berdet detik ke, mane lahai ahormu abang pon longledetji apot lasi. Kadokave aphan chiningri kangtung abangke apor ateng pen nangpale pen nang-en-etji aphan. Komantu kan laso? Lake 1 tarik pen ha 10 tarik ah. 1 tarik pen 10 tarik ah. Tangte ladak AP shop sitame under along do, do di. Do. Latum along ke ador kijum do ma, maka kikam do? Kavelo, lake isi avelo, kadokave along ta ador ke isi avelo. Di. Ahormu ta pakom longlelo, ador ta pabat longlelo, pakom ta longlelo, laso ateng lake. Tangte la dali abangke anut pen tong ilin ma, ma tangte la kali, ration card pensi. Kali, ration card ipak along pensi dali ilin, sini ilin, lapen ingti ilin. Kalang di. An monit aphai kali. Aphai kali. La ration card. Kalang, kalang.